Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm no kuv los thaij kuv cov qaib, cov qaib dib na, zoo nkauj zoo nraug kawg na cov qaib no na. Thaij ib pliag rau peb sawv daws tau saib na yom, nyob rau saum huab saum cua. Kuv kuj muag thiab na yom, poj thiab lau los muag tag nrho tib si no na. Leej twg nyiam yuav los ho hu xov tooj rau kuv thiab na yom. Zaum no ces ze rau lub 12 hlis lawm ces kuj qaib kuj heev kawg lawm thiab na, zaum no qua rhawv rhe xwb, tus twg los qua zoo huv tib si na. Hom qaib no dib tuaj heev na, tuaj heev li. Ces kuv kuj nyob xab nab thiab xwb thiaj yug tau thiab cov qaib no na. Cov qaib no ces yog tias nyob hauv vaj tsev koom zej koom zos no ces tu tsis tau li na, tu tsis tau li ces yuav tsum yog nquag es nyob teb zov rawv xwb mas thiaj li yug tau thiab na cov qaib no na. Cov qaib no seej heev li, nws tsis qus na, nws tsis qus. Nws muab tso ces nws li no tab sis yog muab nws txhom kiag los tuav ntawm tes lawm no ces nws seej seej li lawm yom, seej them lawm. Ces peb nqa mus dib ces yeej zoo heev li na. Hom qaib no, no yog tseem tseem yog noob qaib dib na, noob qaib dib xwb. Leej twg nyiam no los ho nug thiab yom, kuv nyob rau ntawm Nyab Laj qaum teb na yom. Tus nrad qua ne, nyob ntawm Nyab Laj qaum teb ntawm lub teem Diam Npias na, teem Diam Npias nyob rau lub heej Diam Npias thiab na yom. Peb saib saib qua puas zoo na. Qua ces qua li ntawd na. Tus ntawd yuav qua thiab na. Qua zoo kawg na. Qua zoo kawg li. Qua nrawm nrawm na, qua nrawm nrawm, cov qaib qua nrawm nrawm no mas coj mus dib qaib qus mas qaib qus thiaj tuaj sai na. Rau qhov nws hais lus ceev ceev no ces qaib qus khib heev no na yom, mob siab heev no ces qaib qus tuaj maj ceev tuaj tom ntag no na. Leej twg nyiam no ces ho tuaj yuav na, yuav coj tau mus dib qaib qus na, coj mus cuab qaib qus na. Qua rhawv rhe xwb lauj. Qua kawg li. Cov poj los kuj zoo nkauj kawg thiab na. Poj zoo nkauj kawg thiab, poj los kuj muaj tib si, lau los kuj muaj tib si thiab. Nyuam qhuav xyaum qua xwb yom, nyuam qhuav xyaum qua ces qua tsis tau ntseg ces nws qua li ntawd xwb na. Tab sis hnub puav ces qua ntseg lauj. Coob kawg tiam sis ib nrab ces kuj muab pub kwv tij neej tsa, ho ib nrab ces lawv kuj tuaj yuav lawm thiab no yom. Tuaj yuav tas thiab ces zaum no tshuav 10 tus na. Tam sim no kiag ntawm no tshuav 10 tus yog cov lau na. Leej twg nyiam no los ho yuav mus ua si na yom, yuav mus ua si coj mus dib thiab. No ces nws yog qaib ua si xwb na, qaib ua si xwb. Kuv coj peb mus saib tus lau laus yom, tus lau laus kuv los ntawd thiab na. No na, tus no tus lau laus na. Nws qhuav plhis tw ces ko tw tsis tau tuaj na. Poj mas nrog rawv xwb na, coj rawv poj xwb tus lau no. Tsis txiaj heev na tus lau no na. Poj qaib qus kuj muaj coob los ntawm tej ntawd tab sis yawg kuj tsis mus raws li na. Coj poj qaib qus los pw ntawm tej ib ncig vaj tse no tib si thiab. Yawg kuj nrog poj qaib qus mus deb puag nram tej hav zoov lawm mus tau ob hnub peb hnub tej los yawg kuj rov qab los thiab na. Txim txiaj kawg na tus lau no na. Tus lau no laus heev na, ntshe twb tau muaj rau xya xyoo na. Tab sis yawg no yawg tseem khaj kawg, tseem nquag tham hluas nkauj kawg thiab na. Nquag tham hluas nkauj kawg, ib sij ib zaj me nyuam, ib sij ib zaj me nyuam thiab xwb na. Cov ntsuag laus nrad nquag qua kawg thiab. Peb saib kiag kom ze ze na, tus lau no yog lau ib ncau na, cov noob qaib ib ncau. Saib nws lub ib no ncau ob peb nplaim nkaus na. Nws tsis yog ncau nram lub hauv paus ho nws ncau pem ntsis xwb na yom, ncau pem ntsis xwb ces nws kuj zoo thiab no na. Poj tab tom nteg qe ntag zaum no na. Tshav ntuj tuaj ces pom tsis tshua zoo na yom. Peb saib no xwb na.